Пирӗн республикӑра Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ ҫемьере акци пырать. Хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче ҫемьесем вӑхӑтлӑха ача ҫурчӗсенчи тӑлӑхсене усрава илме пултараҫҫӗ. Ҫапла май ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑскерсем ырӑ ҫемьесенче Ҫӗнӗ ҫул уявӗн асамлӑхне чӑн-чӑнах туйма пултарӗҫ. Сашӑпа Вика пӗр тӑвансем. Вӗсем ҫуралнӑранпах ача ҫуртӗнче пурӑнаҫҫӗ. Нумай пулмасть кӑна вӗсен юлташ хӗрне пӗр ҫемье усрава илнӗ пулнӑ. Хайхискер кунти тантӑшӗсем патне шӑнкӑравланӑ та Ҫӗнӗ ҫула пӗрле кӗтсе илме чӗннӗ. Хӗрачан ырӑ ӗмӗт-шухӑшне Владимир Федоровичпа Елена Васильевна хирӗҫ пулман. Бураковсен хӑйсен виҫӗ ача тата икӗ тӑлӑха усрава илнӗ. Сашӑпа Викӑна Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме кӑна мар, хӗллехи каникул тӑршшӗпех хӑйсен килӗнче пурӑнма чӗннӗ. Канмалли кунсенче вӑхӑта сая ямӑпӑр, пӗр ҫине конькипе ярӑнма кайӑпӑр, пулӑ тытма ҫӳрӗпӗр, терӗҫ Владимирпа Елена Бураковсем. Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ ҫемьере акцие Чӑваш Енре пӗрремӗш хут йӗркеленӗ. Ку акцине пирӗн ача ҫуртӗнче пурӑнакан ачасене ҫӗнӗ ҫемьесем тупма пулӑшас тесе йӗркелесе янӑ. Пирӗн ача ҫуртӗнче кунсӑр пуҫне тата уҫӑ алӑк кунӗсем пыраҫҫӗ. Ҫитес уҫӑ алӑк кунӗ 20-мӗш раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗнче пулать. Эпир пурне те килсе курас текенсене йыхравлатпӑр. Ку ҫул пирӗн ача ҫуртӗнчен 11 ача ҫӗнӗ ҫемье тупрӗ. Ҫӗнӗ ҫул каникулне ачасем ҫемьесене кайсассӑн эпир татах та ытти ачасем те ҫӗнӗ ҫемьесем тупасса шанса тӑратпӑр. Ҫӗнӗ ҫул пуриншӗн те асамлӑ тапхӑр. Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви хальхинче уйрӑмах тӑлӑха юлнӑскерсен кӑмӑлӗсене ҫӗклеме шухӑш тытнӑ. Ҫавӑнпа та ятарлӑ акци йӗркеленӗ. Хальхи вӑхӑтра ача ҫурчӗсенче тата шкул-интернатри ашшӗ-амӑшсӗр ачасем Хӗл Мучи патне ҫырусем ҫыраҫҫӗ. Унта вӗсем пурте ҫӗнӗ ҫемьеллӗ пулма ӗмӗтленнине пӗлтереҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ ҫемьере акци раштав уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен пуҫласа кӑрлач уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен пулать. Тен, сирӗн килӗрте те атте-анне хӳттисӗр юлнӑ ачасем валли вырӑн пурах. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Марина Рябцева, Николай Яковлев.